स्वादरला ईश्वर के अन्यान ला होके दरुवे जा लेकिन के लुडू भी लगा होने का हो गए ना ये लगा लगाने का जय यीशु जिसके प्रेम ना कहीं नहीं करूँ ये बहुत तोड़ू सोलू मुल गिरजा रहता स्वाहा है जगह मुल मुलने चंदो मुल गिरजा मुलने मुतुंपा ये कम गिरजा हादु परिक्रमा सीजा है जगह मुल जते जा मुझे लाये बोल दो पा ईश्वर मुल लगा दो पा ओके मुल के अन्यांगा अन लोग हैं मुल लगा दो पा सोलू मुल यीशु के गुरु को कुंगो उत्तु देवरा मुल रिंग दो सो देवा सम मुल डिवाइन मर्सी ईश्वर के कोई दो अन्याना मुल में पारो सी होगवे मुल चंदो होगवे प्रभु यीशु सो बेलाले स्वाहा अबू के अन्याना मुला कातम जुगले होगे मुला अन्या में पहला मुल के रिचरियां लोगे मुला सर्गम जिदुबे म हापा होगा सोलू मुल जत्तु जा बीसरा फायली जो इंदारे मुला इधर अन्या में पा मुला अन लोग्या खाल दो मुला लोग्या अत्तर जिदो सी मुलंगे ईश्वर के अन्याना होगा सोलू मुल ईश्वरा फायली जो इंदारे ओके सोलू मुल मुलगे निम्नंगा प्रार्थना बनिया कुछ मुलगे पैरिश के लिए तुलुंगे मुलगे सो अरुणाचल दोनों भी तुलुंगलंगा मुल प्रार्थना बनिया कुछ होगबे अब ईश्वर के अन्याना बुलगे मुलगे सर्गम लो मुलगे इमिट लो मुलगे नंबम लो मुलगे गदासो दो रुपए मुल्लेकिन प्रार्थना बनिया कुछ मुल्लगे चंदो मुल्लगे पाप रुमुए का है जगह ईश्वर के अन्य का मुल ईश्वर ओगुम इंदु परे मुल ईश्वरा नो मुल्गे अबूपा है मुल बिंदु परे और लुक्ता मुल ईश्वर ओगुम हालाए मुल्गे रिचलिया रिपुनामा मुल बिंदुज ओगे मुल्गे रिचलिया नागा ईश्वरा मुल आज्ञा को पूछ Malingan koyan bo Isor, hoge mog abang boro ani bermetulung akyado, mo ringgan, mo koi jari triang amrikuba, mo ateron mari kuba, hoge mo atul cirami maga, nagari markoga, nagari jari markoga, mo triang amrikuba, hoga kone boni jermayam. Aum tentare boni tumlong, hoge nulung mau abang boro ani bermetulung, moga punya takam lo Prabhu Isarni. Mereka koyan berisor mulam anya membater, hoge mulu ritriya rikunama akhir tu, hoge mulam kulkurin badale niti senggom jit meka. Amen.
물 humya tuch. Berlegang koyan bo isora. Doge nimabo oge koyan bo anyaga namul payarinjo bido. Hoge nomul ge mijinamam koi meto. Hoge mulam chendu dijito noge koge sigamga mulam nit sengguam no jipa. Hoge mulge uiga no mulge richrianga mulanga harkapa. Hoge mulga sorgo ao chadu lampia no jipa. Kebe chendu noge atra mulam kilito so pradana samul. Jesus Christo Abraham Bigla Gopten. Amen. Jingbang Tulanggerina, chapter 2, verses 42 to 47. Honi Malanga Jisu, Jingbang Tulanglega, Jingdam Bil, Deklo, Debam, Tunku, Lo Bumna, Ri Richa, Malanga, Ribam La Redogna. Jisu ke Jingbang Tungrab, Sir Der Rima Aram Ril. Hogeni malange hange kumtekil nam. Mangjanu malang lokyam leking go dobam kila ham nike ate doge par. Ham jiko jipik mingsla donam. Mi bulge ake lakte nam pilai pul ajing arum as aha buam. Jiping sularil dawamna. Ale log yaya be melen gerja lo lekin ko hakum la humnam humbam jobam la ate atge nam relo hajin jering kap devam tangbam la doyana isorang pagla Mangjang anya mingsla somingla nyerla gap jab ribam tangbam kunam lokyam ringku nam nyami bul lega isor apak jipakun si प्रभु के नाम में Hallelujah. Devu
Sangga dego mangjang. Derwo Peter ga atu japui pota hinam. Chapter 1 verse 3 to 9. Ku Jisu Kristo ab isor ni baptuj. Mula ego anya ko dab Jisu Kristo terap lain mula nit sanggam hempa. Hoga mul jantan jamang jando. Hoga mul isor mengi melanda. Ape jinam atoram narang da mula hindung do. Sam mengun gab hel aw lapang hati te ab jipan. Holo so si yapak pralamla. Ho melang he nala dopan. Isor nam sanggam bupin la ringla dogepan. Na mangjeng koda nang ringda. Nyor hadi busam ape jipa hoge nyode hari kuni nam jitari kun. Nam ego pokayer kala henta kanya ring doge jakam hoge hade ha jakam samte parinam nulle hento. Mi bulu rinam se nak mangjeng se jaktang ngejiri ham kadu brito. Jaktang bu hoge jaktang manbo hendrap ham hem lo kakado. Hem abde hunram hamkam nak mangjeng ge koyado. Hab jakam harap nak mangjengam kaka hadopan. Nak mangjeng ge jaktang balo nam isore nyengring loreng niti sanggam Jisu Kristo hari kuwa nam jitari pun. Nule muang kapa maja anyado hoge nule muang kama jaka mangjeng do. Hoga mul gamcher lo bich lama nam hem penyera nule pablo do. Hogu bejaktang jab nule hitgo muang mangjeng kudu nule yachar gereng gua nare tarikun. Si Prabhu ke gamle. Amen. Joyso. According to the we see John Jacob. Daridineka o Prabhu. ho Jisu munke ajinpo tulungam Tiberia Senik Sergem ho Lokta Atuam Kakimpan. Have replied. Simon Peter, Didymus Helen, Thomas, Galilinoku Kana Loke Nathaniel, Jebelige ko Eni, Hoge Asar Ajimbo Ani, Bul Dokum Nipai. Hoge Peter Bula Pimpai. Mui Mingdalin Bul Mua Pimpai. Mulkam Emin Gatarin. Hoge Bule Engrabla Sepe Aulo Chapan. Hoge Ayuyupung Hogukam Natumba. Hoge Pakalam Daho Jisu Senik Serim ho Dadun Pai. He Mabde Ajimbo Tulunge E Mu Jisu Kera Kachim Ma Pai. Hogube Jisu Bulan Bimpai. Nage Kotulunge Nur
ho dese hogu dopane bul muam bigrapan hogu kam doma so mugula pingpan jalam sepege labik charho kumlato o natum tari hogbe bule jalam ho kumlapan hoge sija muye abja nalin ba bulge jare serat lanyu kumopan jisuge anyana ajinbo Peter ni bigpan so si prabhupa ho so si prabhu herinis Simon Peter mu tabim chungling tula muge Egypt puchin tela yish ho umlepa hebade asal ajin po tulunge muye jan ho selam mawe seling la hapapun he hogbe bude ish serim loke ado wapai bude gerin langmi gobe adu tekpan hoge serim lingri ho bude miri aulo mui badum namam hoge etangam kam kapapai Jesu bulam bimpan nul sijage mui natum namam miku banglato Oko Simon Peter darak laela seppe aube chalaela mui angaju donam jabam serim ho serim pan ho langula shampula cherum go gu ge mui dopan hoge mui iduk doje kam jale uchima Jesu bulam bimpan hara denyato sosi prabhue hela bule chengla hela ajin botulum pinku ho ni aku kam no ye hela tedube hamupan Jesu hala etengam nalai bulam jipan hep kalam mui kam jipan sija Jesu Sinam loke gorup laela kula muge ajimbo tulungam kaking nam si long rikuri si Prabhu ke tobu kuye Namabadan Prabhu Jesu Kristo. Jesu yevne ngake jurum ebo bortolu mulungam jai Jesu Jai Jesu. Sijakam mul Easter season urabedapa Easter wishes sijakam mul bintu pare hogla mulunga happy Easter hoge mulunga chando hogbe mul hembudapa Jesu gurupaku Jesu gurupnam mulga koi bo mijinam akudopa hogla mul alokya mulge gurupnam membarai mul hembudopa hogla alokya mul bindudopa mul mulge Easter Christian pa gurupnam Jesu ge ajintulunge muledopa sinno Jesu ge ajintuluma sija mul gurup lo Prabhu Jesu ge ajin tolunge dopa hogla mul hembula lo dopa hoga sen derbo pormula lo ke botum jido Prabhu Jesu goru paku hogla mul kam
guru tarin siye mulge koibo mujinamam pa. Okay, mul solu divine mercy Sunday kam mul rindodo divine mercy si albo Yiswarge anyanga mul me pado. Bible ke ottu page loke last page mul hogu kado Yiswarge anyanga hogu asa hogu kamto ma idulo Adam eva papripa e loke last Jesus ge sina si nitin akimpa Prabhu Jesus so gedaget so mulli milna anya mepala muge rinam mula betul jido mulga hogu ripa mula mulunge cheto hogala mul jetuja so devara mul mani dodu dopa so devara mul help hedilla real dodu dopa mul sodo dopa okay anlogia mul Yiswarge anyanga mul paido okay mulke anyanga mulam sugam jido so geraget so aleja dodu Yiswarge anyanga ga mul dodo ogala mul Yiswara paali jogido okay mul mulge chendo so hogube mul solu divine mercy Sunday mul manido 1930 Sister Faustina o derbo ni aku Sister Serbo aku Jisu mu ogum alai mu betul jipa no so gedagot sobe ni mulunga betul jito nake anyanga nake koibo anyanga no betul jito head bimbela Prabhu Jisu muge ogum agja apa halai betul to okay mu chembela so gedagot sa mulunga betul ba mul jetuja Yiswarge anyanga mul Hegilla mul real dodu dopa. Hogera mul so divine mercy Sunday mul jetuja manido. Okay mul mulunge chendo 2000 idolo Sister Faustina nam Dharubo heb bimbela Dharubo Pope John Paul II muang saint mepa oh okay so divine mercy Sunday mul manido si mulga koibo alu aku dopa hogube Yiswarge anyanga so akin make aru make alloki abdotari hoge oglega mul bindo Yiswarge nimabo anyanga mulu everlasting mercy have mul bindo okay kato na ke ibul mul mulunge chendo mulge so kendage endarina sija idagni sido idagni sija upay kama dawai kama hukam do mul hoglo sija mulge barosa mulge hogu bindo mulge mujinama hoglo mul pedu dopa mul otu so gedagot se attar urave attar ao mulge mujinama mul pepa sija mul chendo sam hogu kam mulam jikura mul Yiswarge anyanga mul kodu dopa okay mulge anyanga mul alogya mujila dodu dopa ogada jis ke evening na ke ibul pulu mul chendu dopa mul mujila dodu dopa Yiswarge anyanga koipa okay mul Yiswar
Mulam luku kam yuhara. Mulam allokia anya mepera mulam atasaka jitari mul jatu jak mujilai dulu apa. Ogada sija mul gerja ditari. Oke, muge koibo anyangam mul kalo. Muge edin uyang samulam jido. Hogue mulam jido. Mulam iti segua. Mulam ningring loring sengkura jinam jiduga muge edin uyang sam mulam jatu ja mujilai dulu apa. Oke mul jatu ja ale ja Christian segbera dulu apa. Otu pudina mul depa. Hogu Acts of the Apostle. Mul kapa otu mulge Christian ni tulunge hogu ripa. Bulge ham lekin dopa, mul ham pekilai dopa. Hogelega bul atu aleja anya min spela dopa. Mulungam atar jipa, mulung lekin gerja alai Yisura kumba. Otu ge nanpa. Sija mulkam kado, mul bicha Yisur loke ado papu. Mulge bijinamam goima, otu cho mul arunachal orabeka mul hogu kapa, mulge lekin apa gerja dube, nambam ni tulunge lekin dopa, mulge bijinayal dopa, idu koibo kam Yesure ripa, hogube mulge bijinamam koipa, mul jettuja bijinayal dopa, solu Prabhu Yesur mula kutu jido, hebe ngake otu ajimbo tulungo ham pekilai dopa nulkam ham pekilai boru dopa. Oke, mo nul lega allogia dotari. Peter hogumulam betumba nul ge chiriyanam mulunga agia jidube Prabhu Jesus sohapa. Prabhu Jesus mulam sorgo lambia katan jita hapa. Hogala jatu ja nul Prabhu Jiswa mujilai bodo. Solu mulge mijinamam anyo. Solu mul kado mul asa lambia endo. Idolo mulge mijinamam koi dopa homyo mul hembula. Mul hemkhayilla lekin dopa. Sija mulge mijinamam anyo paku ogala mulge hemkhenirkam anyo paku mulge pinku sija ham pekilai dokma hogela jatu ja jiske ne ga kheni bel ebo thulu lokta mul Yesur anyama nungpalai mul mulge lekin do dopa hebe Yesur mulam anya minsto mulkam mulge mutu kuranga mulge ni bulunga anya nutalai dodu be mulsija lekin pratra benyatuch. Sinchidu doga Balpan mo Israel mo masyadan, hoge ko akin Jesu Kristo ni, mele ko ya jala terloge anmonem terbulina. Miyay pintus platus arawa hinter lengkwa, hinter kanyam hempe kul melapo telating ganikon, sipakol hogarik nikon, mayroong din arogorak kunam, mayawad rajanikon, chalay kulula bulabela taste doden, taloga aloga ipolay sin hogatar, aloga almanang lautain, hogam no derepoye jalala, derebo kerte gerjanamla, derepo nikunong kaminyanamla, Richiya ayaji kamamla, sipi kulurab namamla, ogen ring loring imabo sangwamla manjandan, amen. Menjimbo tulungke humda, ngoge fumboru enibebe tulung, mul Jesu ga lekin bo bokumto, Yesur ke koi jab anyanam, kujo mule hajan harat membatuj, oge mulam mulge kunama tepa medbe humdia tuj. Prabhu mulpunam samteya tapka mulukop
फ्रांसिस हो गए, बिशप मुर्गे, बिशप जॉन थॉमस हो गए, गिरजा लोगे फादर हो गए, कैथेकिस्ट तोंगा पुण्यात जो प्रभु नुंगा sampai ataka बंदा अकिलो कोई बे दोगे बोनी तोंगा हो गए, अलग बिल्डोनिया बोनी तोंगा पुण्यात जो प्रभु नुंगा sampai ataka यदि आवलो हो गए, इसी आवलो हो गए, दोनी आवलो हेंटर कान्ये बोगा हो गए, दोकु दाकु कामा दोन बोगा पुण्यात जो प्रभु नुंगा sampai ataka ईश्वर अन्याना मंजंगा मुलु सो दोकुंबो गा मुल प्रभुनी पुण्यात जो प्रभु नुंगा sampai ataka Abu noge girja nige pungnam samthaya takka nog anya loge mulam koija mungjinda jitbeka mulso pungnam sam Jesus Christo inna biglaya bogden आमीन Humdongok ebobol tolung mulul so homorjinam sam mulunga koyan do Israbun lodel प्रभु सो मना चला जनासा मेरा मीना पाकीदा हो गए दरे दो कीदा मुलो आगा हो गए मैं गर्जा मलंगा आगा नोगे अला हो लोरे गनिका mulunga koyan do mulge so jinam sam do luruto so jinam sam loge mulge richriyangam no akhya jido oge mul jettuja namujilay chendo noge anyangam allogyam mulam jitaren so pratna samul jisu emin binglay khogden आमीन prabhu nulug lagap dobneka हो गया ये चला कंदो पानी का kuch mul is prabhu is na patuj Mul Prabhu मुल प्रभु का मंगला ज्ञापन kuch prabhu is son patuj मुल सिरी जब हो गए चलतन aap mulunga atryabu hoge kur kuryum godave terbu ishwar allogyam hoge hoglo jakam prabhu jesus christo loge mul nam payaling jo hai bidan christo e mul gabe mul senguam dapo autolo jigha rai goruk namam ge paska aluso mul khem ale jake nam pagden mue jatumbe seange so sechinge ritriyanam na nahabu e mu ge sinam loge mu mulge sigam meya jipan hoge goruk lael mu mulam derubo seguam jikka pakum hogube
아근드 라더르보 니 뚫게 나게 육남 박라 빙둥 리니 물감 레킨 가린 베 빙둥 된 Derebo, melengam koyan bo isor, au gedahela, gedahete, no derebo riname, bingarpa, au tolo hosana magnika, atul chiknika, hi prabhu aminka bhadan, au tolo hosana magnika. ईश्वर नो दर जापा नो बड़कना मड़ंगे नम जत्र जापा दो नो को जीसु क्रिस्तो मूल के ईश्वर ओके दर बो ये जागे अतर लगा भादन उत्तम बे नी मड़ंग हम नो गो कुम दो ओगा दोन जागिया दोन हागिया नाग एमिना कोई आल दो की मोद मूल नाम जतन जिस राम जियादन होगे ईश्वरा मुन सोजिनान सम नम जिक्दन सोजिनान सम दरबो ये जियागे अतर लगा दर मोतो होगे सम नो को जीसु क्रिस्तो गे उई होगे आया ब्रिंदो सोरिनान सम मुल जीसु क्रिस्तो गे गोम लेगा मुल ब्रिंदन हो आई हो जीसु नी प्यूद को हो जीसु मुगे अजिलगा दोकम लाय नम हुम्बान होगे पापन मु इतंगम पिंदिंग लाय मुगे अजिन दुलंगम जिलाय बिपान नातो सम नुलमुलंगे होगे देतो सोसी नोग आयाके सम नुलगा हेल देसे जिपा मुलगे प्रभु मुलगे प्रभु मुलगे ईश्वर मुलगे ईश्वर देहो कोकुम हो पेताकम नापन हेराबे ईश्वर अबुवन हुम्बान होगे पापन पेताकम मुगे अजिन दुलंगम जिलाय बिपान नातो सम नुलमुलंगे होगे तेंतो सोपेतासी मोग उये उईसी नितबुए होगे निंग्रेंगम निमादिबुए सोसी नो गाबला होगे नी मुलंगा तोड़िंदारी मुल रिचरियांगम आगिया मेलुगे सम नम men gabla ril doto मुलगे प्रभु मुलगे प्रभु मुलगे ईश्वर मुलगे ईश्वर मुलगे मुजनामम बेतुच सच्चे सावरिंगुए मुलारिता नागे हापोतलो सिपिकल गोराकुगा नोमना लिंगरी पाकुन ईश्वरा नो को जीसु के सिकुगा मुला निंग्रेंग लोरेन सेंगुरा जिनान सामुल गपादो ओगे मुगे हेंपुजा गोरुप नमम ओगे सोंगो आओ चानम ओगे जीसु के हाथ नमम मुल खाया देन नम हुंगलाय पालाय सो जिनान सम नम मुल जिगदन सो गजागे जिनान सनो अन्या बेकातो ओगे जीसु के सिकुगा नो मुलगे रिचरिया मुलंगम आकिया जिपाय मुल ये जीसु के आया होगे उई नावेक दो दरबो ये जागे अत्तर लगा हम बुकिंग मतो ओ ईश्वरा मुल जत जा मुझे दो अलकोलो जीसु लगा मुल नोगे दो को इंच में होगलो मुल के आनमोरिया दरबो जोसफ जीसु के अजिन तुलु जीसु के अमिनगा सिंको तुलु दरबो नी तुलु गे हुंनाम सम मुल खाया देन सोरिनाम सोगे
no mulam susongam jipan. Het kalam, nage susongam la hoge hepua, gara get sam jitbe. Mujibo nige, mujinamam no koi moto. Hoge mulge Pope Francis, mulge Bishop John Thomas, Bishop Mulunga, Nibu Mulunga, hoge nage derbo pui sarbutulunga, noge attoram jirito. O Yisura, so hokumbo ni tulunge hundan sam no leruto. Anyam palay, nage kotulunge hundan, nage kotulungam ham bukindai domuto. Mulge sinboy nibarme ebi burtulunge ejiala, nogele puhatino al hamuto. Mulka majidan alboro, mul no doku echtare. Jisuke attar laga, hoge mulunga no mulam jit beka. Jisu loge mulega mu hobum lo derbo ye lega hem hoge koye lage mulunga koyan bo a ningring lorian be. Amen. कुछ मुले मेजे जत गदल मुल प्रभु जी सुनाम सांगुल अबुन बेतुच Mulung a sargotarodon po na kami nedra lokinika no dakamatiang hamdaka o galatalo hekalang galagat sa naman kwerinto mula no kaya sa lo siya mula jitwe mula lumimon no pamuno kahajina met kalang ulichriang amahatuko o mula mula tako ang gimagka harmanti arman o mula rekta. Amen. आलमान मुलो होगे मुलाम रिंदप ईश्वर होगे मुलाम सुसोगम जितम नाग अन्य होगे रिचिया रिमू मादर आते मुलो मंदम मुलोगाम होगे रिंदप मुलो जीसु क्रिस्तो के रुक्ता हाकर दिनमाम हेम्ब आले मेजे जितम दयादन Ahora mati agar hoge koi bohutoge hoge hogale nage sijagalo ke nimrim loring. Amen. प्रभु जीसु क्रिस्तो नोर ना अजिन तुलुंगा भगमे मो नुलाम सुसोगम जिगेन नोगे सुसोगम नुलाम जिगेन मुलगे रिचियान संकामा हेड मावदे मुलुंग जागे मंजन संकातो होगे ना सुसोगम होगे आवलपु हातले लेकिन कारिंदर होगलो नो नी लोइबे दोदन Amen. प्रभु के सुसोगे नुलुंग लेगा अनलोगिया दोबनेका Hoge no heja nagabakan dobanika कुछ अखिलाकिन सुसोना काकिन मेंसितुच Gelagat sore triana mayabwe mula mayamang pata Isor sayano gelagat sore triana mayabwe mula mayamang pata Isor sayano gelagat sore triana mayabwe mula sorsoman loreto. May this meeting of the body and blood of our Lord Jesus Christ bring eternal life to us who receive it. Lord Jesus Christ, Son of the living God, who by the will of the Father and work of the Holy Spirit, through your death gave life to the world, free us by this your most holy body and blood, from all our sins and from every evil. Keep us always faithful to your commandments, and never let us be parted from you. So see Prabhu Jesus Christo, ye gadagat so garichriya ma maya boe, hem jaake ye mudo kum gokum gulapan. Prabhu namo gogu sohamunyoma, hamadena gachere binegolo, magaya jale ale tarikun. May the body and blood of Christ keep us safe for eternal life.
물 흠려 부지 물론가 고얀도 노게 고게 늘보 에드르웨삼 지구가 남물 바야린적이고 오게 무게 그룹가 노 물라 니티 생각 짓다 오게 물라 설고 자르베 물람 고도 물게 소흥남삼 노나르도 सो प्रार्थना सम मूल प्रभु यीशु एविंगा मूल बिगलाय कोदन आमीन प्रभु नुलुग लगा तबरेका होगे नगे चलगा बंदो बानिका मुलुग कोयान दो यीशु नुलाम अतर जिगनेका आ को होगे दर को जेनेका आमीन क्रिस्टोवे सुलसोलेगा एंका पालिंचो ईश्वर Mulam jitain sursa
하토범에 다토무게 베람사 소 하토 portu berme tato muge binamsa